Ipi hita? Nangin ipi dia kanao chu namoh tha ham? Seichal behseh a katha chu, chuche chu nang tho ong. Katho hi ta, kanao chu me. Nei jong katha lih masangin nei in kiche ta. Ipi, nana tena ma cha chi. Nangin numei chu sei ngai lou na namoh tha thei lou. Kipa hi. Che doh ta, che le ne nom lou le. Ana ve ta, vangphat na chang hi ta chun. Nei khun. Nang mi sei hi chu mo gui lhung thei ham? Ana ven. Ka gilkel e hotel a cha ka kiton han. Ka sum lai kikoi ham kati hei lai um dan ham. As, ko ka kilou ja hei sum na kigu ro te te hi ve. Jajang pa thi ve ta. Mi nom lou ham. Bi nang bol ham ka ina. Pok tam lou in jana ka sum na gu chu nung choi. Aja cha ham, sum chu kai du dia na sei. Nang ta banga mi lungthim si nei sa ham. Ka sei le ham, vangphat a tu hi na te, na te ka tahsan la. Na tahsan la. Tu chun na tang. Nangin ka sum chu na gu hi chu hin choi do. Asei nalai ve ta. Hiche na nei na le potdoh ta. Khok sa di poi, na naonu ka tha man sum na kila ei ta. Phat na tu hi na te potdoh ei. Vangphat na tu hi na te. Ipi tia ka thil hi mo mang mang hi ta mo. Na neh kha hi chu, nangin mi na sugenthei jeh a na chunga pap hung hi. Nang la, iti na hin ki. Mihem ni sa nalai ham. Tuni hi na koma thu ka sei nom jeh a ka hung kimusah e. Vangphat ding na dei le Pathen koma ngaidam na kithum ding. Chujou teng ka u koma jong ngaidam na kithum ding ahi. Ijeh a ken nangho koma ngaidam ka kithum le le ham. Che doh. Ahile ipi na tom ani ve o. Na u cha hun chun ha samin ni sam ji hun ta. Tulai sum jong kinei talou, sum ka kihol lou. He u, sum neilou sa o, neh ding ka nei poi. Hilai a song ho lou. Kipa a um e. Hoiselan turi chula hung o, hospital a che te. He, ka kisih e, doctor hon la ka keng dam lou te ti. Chusanga kho jo kitu masangin ngaidam ka kithum. Bina ma kin ham. Phat masa dihlou tamtah kana bol doh ta. Chu chu nei ngaidam in. Ngaidam a chu na ijeh a kana ram. Kipa um e, he, ala ka che dei te na mang pha. Te jo chang ma ta wen cha hin ong e. A kho poi ka kisei. Pakai, phat masang na deilou thil tamtah kana bol doh ta. Ka bol khel ho bon in nei ngaidam.